皆さんこんにちは、次元です。そして本日もですね、コミュニケーションサポーターといいますか、ゲストといいますか、なりちゃんでございます。本日もよろしくお願いします。お願いします。お願いします。この2人が画角に入っているということは、本日もマスターオブエア対談というような形でお送りさせていただきます。1回目は、なんとフランス・パリのですね、ララとお話しさせていただいて、本当にね、スニーカーが好きな方はですね、結構楽しんでいただけたのかなっていうふうに思うんですけれども、今回じゃあ誰なのってところなんですが、今回もなんと女性です。女性の方で、個人的にね、めちゃくちゃいるんでしょうけど、一番エアマックスコレクターなんじゃないかなって思ってる方です。なんと、アムステルダム。来ましたよ、アムステルダム。チャニカさんっていうね、方なんですけども、今回コンタクトを取らせていただきました。もうそろそろですね、チャニカとジョインする時間になりますので、ちょっと準備していきたいなと思います。では早速行ってみましょう。なりちゃん、本日もよろしくお願いします。お願いします。ということで、2回目のゲストなんですけども、チャニカさんになります。よろしくお願いします。チャニカよろしく、お久しぶりです。Hello! Been a while. もう6年ぶりになりますけど、チャニカ元気ですか？ I'm doing well. It's a bit of chaos now with the whole COVID pandemic because I own a shop as well, so it's kind of hectic, but it's getting better now and I'm really looking forward to this year because the Air Max 1, you know, exists 35 years, so I'm really excited for what's coming. 今回この動画に出てもらうっていうのも、日本でも35周年の AirMax 1を祝いたくて、僕個人でこの企画を進めているんだけど、改めて動画に出てくださってありがとうございます。Of course. It's always good to spread some Air Max love. 今回のこの企画は、チャニカも含めて3人がこの企画に参加してくれます。Oh, super cool. It's good to be back together. では早速、チャニカに聞きたいことがいっぱいあるんだけど、まずは日本のスニーカーヘッズの方々に改めて自己紹介をお願いいたします。My name is Chanica. I'm from Amsterdam, the Netherlands. I started collecting Air Max 1 since I was like 15, 16 years old. Since then, I just became addicted to Air Max 1. So my whole collection is probably based on Air Max 1s. I think like almost 50% of my collection is Air Max 1, so that's really my favorite shoe. 31 years old. I also have a consignment shop in the city center of Amsterdam. Yeah, that's pretty much it. オランダ行った時はぜひ遊びに行かせてください。Yeah, come. エアマックスを好きになったきっかけを教えてください。Well, it all started because I saw a guy from my school. He was wearing the Air Max 1s like these. The animals, and he was wearing it and I was so in love with the animal prints, you know, all over. And so I asked him like, where did you get it? He said, oh, you cannot get it. It's very limited edition. It comes from Japan. So, you know, for us as Europeans, Japan is kind of far. So it was kind of impossible to get it. And then I started Googling when I came home from school. And I found out there were so many platforms like Nike Talk, Soul Collector, etc. After a year, I found them. But within the year, I already found so many other pairs that I really liked, other Air Max 1s. So that's how it really started all. じゃあ一番最初に見た Air Max 1はそのアニマルなんだ。First one I saw was OG Red because my teacher had them. And I was already fascinated by the visible air units. But the first time I really fell in love with the shoe was with the animals, yes. 僕は去年辞めちゃったけど、アトモスにいたのは知ってた。Yes, it's so cool. そう、辞めちゃったんだけど、そのデザインをしたアトモスの小島さんがこの話を聞いたらすごく喜ぶと思う。I have to thank him for all the designs he made. 小島さんに伝えておきます。Okay, perfect. 一応今、日本だと、まだスニーカーの熱っていうのは冷めないんだけど、エアマックスっていうモデル自体がどうしてもちょっと下火というかダウントレンドになっているんだけど、オランダの方では今エアマックスっていうのはまだ人気がめちゃくちゃあるのかな。Yeah, here people are still crazy about Air Maxes. I think they quit the model for like a year now, except for some retros like the Powerwall, the Lemonades at the retro, then of course the Pata Waves. But people are really waiting for new Air Max 1s to come out. その中でも日本は Air Max 95がすごく根強い人気なんだけど、オランダでは Air Max のモデルは何が一番人気だったりするのかな。やっぱり MAX 1とか。Yes, it's still Air Max 1s indeed.
Air Max 1s are very popular, and I think second is the Air Max 90. 国によって違うもんなんだね。Yeah, exactly. Like 2 years ago, the Air Max 95 were also very popular here, especially for girls. But now it kind of died. The hype kind of died, so we're back to Air Max 1s again. じゃあオランダのスニーカーヘッズは今年35周年だから AirMax 1が特別な年になるんじゃない？ Yes, I think so. I'm sure about that. People are really waiting to see what's coming. 話はその6年前に遡るんだけど、僕らマスターオブエアっていう風な称号をいただいたんですが、その時の率直な感想というかを教えてください。It was crazy. I remember that I was working for oym back then. It's a shop in Amsterdam. Owner just gave my number to some girl working at the Nike European headquarters here in Hilversum. And she called me and she said, so I heard you had a big collection of Air Max 1s. Would you be interested in doing a campaign with us? So at first I thought it was just a campaign for Nike, the Netherlands, or maybe Europe. Afterwards we had a call and she told me, okay, tomorrow you will be called by Nike America, like from Portland. So I was like, oh my god, this is like a global campaign. And yeah, when we had a chat and the guy was super interested and also with a lot of knowledge, so he said, okay, you're the right person we were looking for. Then we just started the campaign and it was insane. Also the whole surprise to meet Tinker Hatfield, of course, and to fly to Portland, it was like a dream came true. You know, you always thought about it as a kid, like how cool it will be to ever meet or see Tinker Hatfield. And then out of the blue, you're just having dinner with them, with other Air Max 1s fans. So yeah, it was crazy. また行きたいね、ナイキの本社、オレゴンのビーバートン。Yeah, me too. Maybe one day. 実際にそのティンカーに会った時、正直サプライズみたいな形でティンカーが登場したんだけど、あの時はどうでした？ Yes, I remember that. We were in the innovation kitchen, seeing our first sketches of the Air Max 1s, and then he just came in. すごい僕はもう神を見たかのような緊張があって、みんなもそんな感じの空気感だったんだけど、チャニカはどうでした？ Yeah, I had the same feeling. It was kind of starstruck. But yeah, it was crazy. Also because he was just so down to earth. Like, he was nothing special. But to us, of course, as a legend, he was super special. But he just acted like a normal guy. それじゃあ、チャニカの持っているお気に入りの AirMax っていうのを何足か紹介してください。Yeah, sure. So, I already showed you the animals, of course. I really like these. Air Max 1 Amsterdams. It's Amsterdam on the back. Yeah, I really like it. It has the red light district on it. So that's why it has this color scheme. And just all the little details on it, like it has the crown from our kingdom. And inside of the shoe is a prostitute from the red light district, of course. And yeah, it's really a cool shoe, especially because it represents my city as well. その靴は多分日本に数えるほどしかないからめちゃくちゃ日本ではレアです。Oh, cool. This is one of my favorite Air Max 90s, is the cause. うわ、やば。 It's really rare, and it's also very rare in my size because I'm a size 6.5 US. And it took me really long to find them. And I found a guy in America and he had them, but he wasn't ready to sell them yet. And then I think 2 years ago, he finally said yes. So yeah, it's really dope. Like, again, with all the details on it, the XX from COS. Also here, I like it. It's just simple, but the materials are really, really pretty. And yeah, I like it. それはチャニカが結構履いてる感じ？カウズ90は。Yeah, I wear them now, yeah. It's like, it already lost the nipples. And I really have to clean them because they're a bit dirty. And also I bought this one last year. It's the Air Max 90 Current. It's super rare as well. And like the colorway, I like this one even more. Also because of the materials again. Yeah, this one is like one of my holy grails. 日本だと、まあ全員とは言わないけど、そのレアな靴を買ったら結構飾ったりする人たちが多いんだけど、チャニカはそういうレアな靴をゲットしたら履く方がメインになる。Normally, I only wear it if I double them up. But now, because I think the sole will be like cracking soon,
So I have to do a sole swap. So now I'm like, okay, I'm gonna wear it because it will crumble otherwise. And with this pair, I only wear it like twice now. And because I really like the sole of the Air Max 90 Current. To me, it's like the most comfy sole there is. This one, of course, is Air Max 1 Pada Cherry Woods. It was very rare as well. It was designed by Para. Just the whole color scheme and the materials. It's nice that the inside is blue and the outside is just burgundy. It's a really nice pair. これも日本で見たことない。 It's just because it's released here, I think, only. So it's really hard to see them, I think, overseas in Japan. So these are the kid robots. やば。これも初めて見ます。 Yeah, it was really cool because they came with extra insoles, but it was in plastic and you could not see which extra outsoles you get. So everybody has, I think there were like 5 or 4 different ones, and this pair has this extra insole. Very cool. その黒は販売されたやつ、ピンクのやつもあるよね。 The pink one is friends and family. I have them, but I don't have them here now. The outsole they used for the Master of Air Max 1. マスターオブエアの時にチャニカが動画で言ってた MAX1 のアルバート・ハインっていうモデルはまだゲットできてない。 No, I still haven't found it in my size, but now I heard they didn't make my size, so I think I just have to give up. チャニカは日本限定のエアマックスとかって見た時ってやっぱ欲しくなるものなの？ It's always the best to get shoes that are only exclusive released overseas where you cannot get it here. So I'm always craving to find like Japanese only or Asia only releases, but it's kind of hard. Of course, we have now like social media, so it's easier to get them now, but it's still pretty hard to find them here. もし日本限定のやつでゲットできたらだけど欲しいものあったら言って。 Okay, I'll get you now. Thank you. And it's the same to you. If you ever need something from here, you can always ask me. ありがとうございました、チャニカ。いろいろと貴重な時間をいただいてすごく僕としても嬉しかったです。また気軽に海外とか行けるようになったら僕もアムステルダムとか行ってみたいから、その時は久々に会ってちょっといろいろアムステルダムを案内してくれたらすごい嬉しいです。Yeah, of course. If you come over, you can always stay at my place, so you don't have to book a hotel. But I really, really want to go to Japan one day because I've never been there before, and I've heard some really good stories about the vintage stuff still available in Japan. So I really want to come to Japan. もし本当に日本に来る時が来たら、絶対連絡ちょうだい。Okay, thank you. Thank you so much. では最後に日本のスニーカーファンは今正直エアジョーダン1とかダンク、フォース1っていうところがすごい人気なんだけど、エアマックスは正直そこまで人気が今ない中で、そのエアマックスをめちゃくちゃ愛しているチャニカから一言日本のスニーカーファンに言っていただけたら嬉しいです。 I think like the dunks are popular here as well. The Air Force is a bit less, but you cannot compare any of those shoes to an Air Max 1 because the Air Max 1 is just so comfortable and just the whole upper is stable. The sole is really soft. It's like the most comfortable shoe in my opinion. You can wear it under jeans, you can wear it under skirts, it can be for boys, girls, you know, you can combine it with everything. The materials they're using on like special releases or it's just from a very high level and yeah, how can you not love an Air Max 1? It's the best shoe, come on. 素晴らしいコメントでした。今回僕のこの YouTube チャンネルで AirMax を盛り上げようという企画なんだけど、僕が AirMax を盛り上げるために T シャツを作ったんですよ。これなんだけど、今回チャニカ動画に出てくれたから1枚差し上げます。Oh, thank you. I will go with white. It's really cool. This year maybe they are gonna release the big bubble again. なんか日本でもその噂は立ってるよ。Exciting. 本当にこういう風に6年ぶりでこうやって話したけど、やっぱりこうマスターオブエアっていうこの関係性っていうのが6年経ってもこういう関係というか変わらないっていうところはすごく僕もナイキからいい機会をもらったなと思ってるし、今後も
チャニカとすごく仲良くしていきたいから、引き続きよろしくお願いします。I feel exactly the same. Like we have like a special bond now, I think, and we all have the same love for the Air Max. So it will be a pleasure to see you again, and hopefully we can meet one day with the other masters as well. ということで、チャニカありがとうございました。Thank you so much for having me. It was a pleasure. Nice to meet you. Bye bye. はい、ということで終わりました。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。いや、お疲れ様でした。やっぱりこう、久々に僕はね、会ってるし、なんか懐かしさも感じつつっていうような感じだったけど、2回目、なりちゃんどうでしたか？すごい自分のことを疑うぐらい愛に溢れすぎてて、エアマックスへの。なるほどね。めちゃめちゃ説得されたというか、なんかもっと好きになろうって思ったというか、っていうのもあるし、なんかいいなって思いましたね。チャニカのね、いやもう本当に愛が溢れてたよね。めちゃめちゃ溢れてて、もう本当になりちゃんが言った通り、やっぱずっとね、エアマックスを愛し続けてるんだな、マスターオブエアっていうのも6年前の話ではあるんですけども、6年経ってもこの愛は変わってない。僕もね、全然好きで、他の靴とかも履いている部分もありますけど、やっぱ根本はエアマックスっていう愛っていうのがすごくあるにはあるんだけど、チャニカの話を聞いてて、別に比べることじゃないんだけどね。比べることではないんだけど、うわ、俺はまだまだだなという風な感じも思いましたし、本当になんか改めてエアマックスの良さっていうのをチャニカの口で説明してくれることによってまた違ったそのエアマックスの魅力だったりとか素敵な部分っていうところが垣間見れたのかなっていうふうに思いましたので、本当にもう最後にねチャニカが言ってくれたようになんでこんな靴を皆さん履かないんだというようなね言葉もありましたから、本当にまあもちろんこの日本でのこのトレンドっていうのはあるかもしれないんですけれども、本当にまあこういう時ぐらいはというか3月ぐらいは皆さんでねエアマックスを履いて盛り上げていこうじゃないかっていうまさにこの僕の企画に合ったような最後コメントをいただきましたので、皆さんこの動画を見てですね、いや俺もちょっと履いてみたいなって思ってくださる方が一人でも多くなればこの動画この企画やってよかったなと思いますので、ぜひ3月はですねエアマックスを履いて日本でも盛り上げていこうじゃありませんかというような感じで最後締めさせていただきます。もう一人一応今のところコンタクト取れてるのがですね、男性なんですけども、その方がいらっしゃってですね、ただね、ちょっとね、本当は最初に取る予定だったのが、ちょっとリスキーになってしまってたんですけれども、もしかしたらちょっとこのチャニカの回の間が結構空いてしまうかもしれないんですが、もう一人一応予定としてはありますので、ぜひですね、まだチャンネル登録されていない方はですね、チャンネル登録していただいて、そしてこの動画が良かったなと思ったら、ぜひグッドボタンをクリックしていただけると嬉しいですし、チャニカの愛が伝わったぜっていう人がいたらですね、ぜひコメントとかをですね、書き込んでいただけたらなと思います。で、前回と同じなんですけれども、なりちゃんのインスタグラムのアカウント、そしてチャニカのですね、インスタグラムのアカウントも備考欄の方に記載させていただきますので、そちらの方もぜひチェックしていただけたらなと思います。やっぱこう日本だけじゃやっぱ分からない部分あるね。あるし、思ったのは同じマスターズ・オブ・エアでも、話す人語る人でこんなにもまた違う愛し方と、語り方と魅力の伝えてくれ方があるんだと思って、ありがとうございます。いやありがとうございます。本当にねありがとうございましたよね。本当にありがとうございます。これをきっかけにまたエアマックスっていうブームというかその盛り上がりが少しでも角度が上がればね、僕もいいかなと思いますのでですね、ぜひ皆様でエアマックスを履きましょうということで今回はここまでとさせていただきます。ありがとうございました。